Ассаламу Ӏалайкум, Ӏоме доттагӀий, ша мел верг марша волуш, весий къамел дийриг Дауд ву, тахана. Хаза погода ю. Дойу ша, ак доцча уша. ДӀайоьдуш КВ ю. ДӀаваха ша. Вайгахь дуьххьара тухуш АК-47 ю. Короче, противник шуна аса иццехь гайтинарш бара. Жим комната чохь вуш. Хача, тхуна цига хьалар веш. Оперативно герз тухур ду аьлла, хьан чу девлла янти. О. Я, слева, Хача, слева. Справа. Хьовсур ду тхо. Ва, справа. Лестница, лестница, ушёл, бетон, ау. Винтиш тӀе дӀа ма? Снайпер, он сюда, бетон. Винтиш тӀе дӀа ма, ас прикрывать, о. Ама, тӀе, тӀе. Ама, ю, ау, ау, ау. О. Канал, канал чу ару. Дама я, ю. Дика. Эце, Ӏуьг долчохь снайпер хуьлу шун цигара. Куча ма довлиш тахца? Да, довла ду шеш. Али, кхоьссина гранат. Собар де, Ахьмад. Со вогӀий хууш сан граната кхоьссина со сан. Лаш, хапа, лаш. Граната. Елма, елма. Баркалло, са ваша, ресет варна. Первый этаж, жим чу чу вуша. Рес, жим чу чу вуша. Заряд яцар, да. Али, я Рустам, прикрыть юкъахь со. Букъ туьйхьаш воронс. Коды запуска взяты. Ой, база, Раунд за нами. Та, вема, весам. Шипин. Да, вот, маташ вуйо. Во, во. Дистхало, кӀанта, дистхало, гӀаз два дешнаш дийцал хаш. Шипин, шипин са юхта, миксал дета. Аргунер ниш бушан вай гӀовшан. Подписаться дин. Аргун кланер. Жим чу чу. Чу? То есть ты бона шун. Поезд ресселери. Ё. Вентиляция. Винти тӀе, юкъера тхов тӀе, юкъера тхов тӀе. Юкъера тхов тӀе. Юкъера тхов тӀе, штурму. Юкъера тхов тӀе, снайпер, штурм, курятник тхов тӀе. Ве ца вел, вис якъ ца, юкъера тхов тӀе. Да. Снайпер он юкъера тхов тӀе, ю. А, штурму лая. Ария. Дела, да, сливеш, сливеш. Мича вай? Али, кхо цхьаьна а веанера ваша. Та он, я что я? Мама, ты он. Короче, ожесточённый бой, да. Против лома нет приёма, бохуш. Дохкуш ду тхо. Вайга АК-103 ю. Так, глушитель дӀаяккха еза хӀума бакъдерг аьлча. Вайн ноль три, ма, файз, ма. Счёт. Граната. О, декълете он со. ХӀинца давайте, генай, дӀа тӀе йогӀийташ. Тебе чё, второй этаж, я медлю, что мы. Мы победили. О. Команда противника уничтожена. Хазам да, чё надо, первый раунд бек. Данные Warface АК-103. Раунд начался. Раз ши ауслаш. Второй этаж, а дика урон яьнна шуна. Верните коды запуска на базу. Второй этаж, а, хороший. Ма дика войтира, войт. Хьона, бетонный ламеш ши, бетонный ламеш. Ша респи чуа ушун прямо ца снайпер, хьажиш респи рагӀу буха. Мы победили. Эсэр авка гӀукъ. Уничтожена. Да, снайпер. Аш вацаре. О, со вирсу. Талакълар сих. Раунд начался. О, хӀара дара хьуна ас бохург, хьуна иза мел атта хир ду, хьуна. Аллах. ХӀинца цхьа шанс яц. Канал чохь вийна шуна цхьаъ. ДӀайоьдуш, ожесточённый бой ю, хьоме доттагӀий, шуьга ма-аллара, короче. Дуьхьал гӀазкхий бу. ГӀазкхий цхьа боьха цеца баьхна оха. Кегийрхой тӀахъяьлла ловш бу вайцига болу. Охраняйте коды запуска от врага. Уьш сухой бети, тахана аша тидам ма-барра, вай веб-камера йоцуш ловзуш ду, веб-камера. Хьамад, дӀалуш вара. Ловза, хьайна тӀехьоьжуш нах боций хууш, атта вахало хьуна. Короче, кхета хир ду-кх шу ас муха бохург. Лодки тӀехь снайпер ву шуна. Граната кхоссаш, мелла дӀага. Лодки тӀехь файз. Ус, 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 ус. Хьакъ, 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 хьакъ. Давай. Аллаху акбар. О. О. Ай, деза, широм ба, пиру. Полный стандарт, широм. Иштта яра тахана, кӀентий, КВ. Невинные псы олуш йолчарна дуьхьал ловза. Баркалла шуна шуьца, къамел деш, ловш яра Халифат 95. О, дина, Дауд бин Джаррах. Ассаламу алейкум.